háliidan mun muitalit nuortalaš girjji birra ja nuortalaš girjji birra mánáide. Lean válljen dás čájehit njeallje girjji ja veahá lohkat oasáža ovtta dain, ovtta girjjis. De okta lea, namma lea Sáminieida Domna. Ja dát girji lea oaivvilduvvon mánáidskuvlla maŋimuš luohkáide. Govat ja teavsttat ja čilgdusat. Hui vuohkkasit biddjon, stuorra bustávat. Nu ahte lea mánáidskuvlla oahppiide álki lohkat. Nubbi girji lea Márjji dahje Kjoarral, dat leat Márjá ja Kjoarral. Dát girji lea vuođđoskuvlla nuppi luohká várás, sidjiide geat lohket nuortalaš giela. De okta eará girji, Nokkon mun lean, dakkár mun lean. Ja dát lea girji vuođđoskuvlla goalmmát ja njealját luohká várás, maiddái nuortalaš giela oahppiide. Ja dás leat maiddái hui álkes govat ja čilgdusat, rumaš oasit ja dakkár áibbas vuođđosánit ja daid čilgdusat. Ja okta girji mii lea áibbas dego vuođđoleamos nuortalaš historjá, dat lea muitalus Básse Treffana ja Guovžža birra. Bás Treffan ja Guovžži. De dan muitalusa vuođul leat gávdnit guhtet lágan máilmmis, muhto justa dát girji lea máilmmi vuogas, hui evdnái lea ja vuogas stuorra bustávat ja dego dološ ruošša girjjit leat hervejuvvon diet vuosttaš bustáva juohke teakstabihtás. Muhto mun áiggun lohkat ovtta mánáidgirjjis muhtin áibbas álkes oasáža nuortalaš gillii ja dás sáhttá jorgalit ja ii soaitte dárbu jorgalit go davvi sámegiel olmmoš soaitá justa dieid osiid áddet. Dat lea Saatu Mošnikov ja Nea Lintula girji Márjji dahje Kjoarral. Dat muitala nieidda birra gean namma lea Márjji, su vielja birra gean namma lea Kjoarral, eadni ja bearraša birra. Mun válddán dan vuosttaš siidduža. Dá govvejuvvon. Dat leat fiinna sárgojuvvon govat. De lea nieidda govva ja dan vuolde de čuožžu. Dás lei Márjji. Son lei sámniidda. Son jaloast njálmmost. De lea govva okta gándda birra gii čohkká dás muoragearragis. Ja teaksta lea ná. Dás lei Kjoarral. Son lei sámbárn. Son šattai jaloast njálmmost. Kjoarral lei Márjji villjauš. Ja de lea áhkku geas lea nuortalaš náitalan nissonolbmogahppi ruoivvis. Čohkkámin tráhpain. Ja teaksta lea. Dás lei Elin. Son lei Kjoarral dahje Márjji eadni. Sus lei sámbihtas alm dat šámšeguoivvas. Eadnjit čieha. Suorgečeahtes doaldu, sii beasse čieha stallat. Ja čieha lea deaddja. Ja eadni lea vuoššamin dieja ja fargga, besset sii buohkat diejastallat. Sávan buohkaide buori diejastallanbottu ja buorit juovllat.